Rɛy kalamɛ mi tëëk ram mi tɛth lɔcdɛ ɛ tetdɛ kɛ liɛŋä panɛ tet kɔn nɔ. Kɔn nɔ lɔc lɔcdan tɛth. Kɛ nɛy diaal a kɔn tin ci kɛt kiɛ bun diaal a kɔn tin ci kɛt. Kɛ kui̱c mɔ gua̱a̱th ɛmɛ tämɛ. Ca gua̱a̱th kɛ wä bä cɔl i̱ Pastor Simon Luny Yiec kɛ wä bɛ ŋut in jɔak lɔ̱dɔ kɛ kui̱ kuën lɔ̱dɔ bɛ bä la̱t. Kɛ kui̱c mɔ dɔ̱ kɔn tet kɔn dɔ̱ kɔn kɛ pat ɛtɔ̱ŋ dɔ̱ kɔn kɛ pat ɛlɔ̱ŋ. Welcome Pastor kɛ wä ca gua̱a̱th kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ kɔn tet kɔn pat ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ wä bɛ gua̱a̱th in jɔak. An kan lɔ̱dɔ bɛ ci bä. Aleluya. Aleluya.